Naaga po, mga tugang. Ang misa po ngunyan idinudulot para sa mga minasunod na intensyones. Pasasalamat dulot kan mga minasunod. Joyce Hernandez, Akira Siena B. Bregala, Arlene Orias, Valerie Hernandez and family, Jesus Casano Jr. and family, Mr. and Mrs. Beda Guarnes and family, Mrs. Tita O. Celeste. Pasasalamat para kay Consuelo y Tyler, dulot ni Liody Fortuno. Pasasalamat dulot ni Engineer Manolo Margate and family, Marian Katangi, saka Mr. and Mrs. Eugene Lumabe. Petisyon dulot ni Reyna Lynn P. Llorente. Para sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Alicia Saluna and family. Petition dulot ni Jimmy E. Rosario L. Lazarte and family. Petition man dulot ni Valerie Hernandez and family. Misa pasasalamat para sa birthday ni Basil, dulot kang Manyugo Basinal family. Para sa kaumawan ni Santiago, dulot kang Manyugo Basinal family. Petisyon para sa kapliwanagan, dulot ni Celso y Ofelia Tablante. Petisyon dulot ni Mr. Ryan Fuliosco and family. Para sa mga kalag, kumon dulot na kang mga minasunod, Ramon Talagtag Jr., Vinci Pisebre and family, Mrs. Esther Uwida and family. Para sa kalag ni Maria E. Eliseo, dulot ni Dr. Rene and Miriam Godesano Bagos and family. Kalag ni Alfonso, dulot ni Alicia Saluna and family. Kalag ni Apolinar E. Lucena, dulot ni Mr. and Mrs. Eugene Bardinas and family. Kalag ni Bonifacio, dulot ni Candacles family. Kalag ni Celedonio Jr. E. Aurelio. Para sa kalag ni Celedonio Sr. E. Lucia, dulot ni Arlene Orias. Kalag ni Cesar E. Leoncio, dulot ni Mrs. Remy Esmabe and family. Kumon, dulot ni Akira Siena B. Bregala. Para sa kalag ni Conchita E. Salvador, dulot ni Mr. and Mrs. Beda Guarnes and family. Kalag ni Consorcia E. Agapito, dulot ni Mrs. Leonie Niebres and family. Kalag ni Albert, dulot ni Julie Visitacion. Para sa kalag ni Albert, ibisitasyon, dulot ni Helen Redondo. Para sa kalag ni Emilia I. Pablito, dulot ni Marilu Gabarda. Kalag ni Ernesto, dulot ni Lani Petalio and Embestro family. Para sa kalag ni Eugene, dulot ni Magdalena Talagtag and family. Para sa kalag ni Fides Jonalisa, dulot ni kang Haranilla Bongcolmo family. Para sa kalag ni Gregorio y Francisca, dulot ni Mr. and Mrs. Santos Palmes. Para sa kalag ni Helen, dulot ni Connie Ñosco Brillo and family. Para sa kalag ni Lario, dulot na Eden Silvia Florese, saka ni Deli and Anching Barela.
Para sa kalag ni Hilario E. Socorro, dulot kan Florese family. Kalag ni Inocencio, dulot kang Obero, Ponyegal family. Para sa kalag ni Jason, dulot ni Rose, Nilo and family. Kalag ni Jesus E. Magdalena, dulot ni Rosie, Nilo and family. Kalag ni Johnny Jr. and Cameron, dulot ni Arlene Orias. Para man sa kalag ni Josue E. Santiago, dulot manggiraray ni Arlene Orias. Para sa mga kalag ni Juan E. Josephine, dulot kang Oxiano family. Para sa kalag ni Maria E. Gregoria, dulot ni Arlene Orias. Kalag ni Michael, dulot ng Borja family. Misa Kumon, dulot ni Mr. and Mrs. Mansueto Galvante and family. Para sa kalag ni Monsignor Jaime M. San Andres, dulot ni Rudy and Nita Largosa and family. Para sa kalag ni Noel, dulot ni Consorcia Sales saka ni Rosemary Bascon. Kalag ni Nolasco, dulot ni Josephine Lainesa. Para sa kalag ni Pablo E. Guillerma, dulot ni Mr. and Mrs. Rogelio Regalado and family. Kalag ni Pramod, dulot ni Wincy Pisebre. Para sa kalag ni Remedios, dulot kang Lanuzo family. Kalag ni Restituto, dulot ni June and Marian Galvante Penetrante and family. Para sa kalag ni Restituto Senior, dulot ni Mr. and Mrs. Mansueto Galvante and family. Kalag ni Ray, dulot ni Preciosa Aguila. Kalag ni Rogelio, dulot ni Ruel Ibo and family. Para sa kalag ni Rogelio Ichudora, dulot ni Aga Parinya. Kalag ni Segundina, dulot ni Esther Abalia and family. Para sa kalag ni Severo Jr. Ignacio, dulot ni Lourdes Pontanares. Kalag ni Chupisto Sr., dulot kang Obis family. Para sa kalag ni Valerio, dulot ni Mrs. Esther Ovida and family. Kalag ni Mark E. Cleofe, anonymous ang nagdulot. Para sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni June and Marian Galvante Penetrante and family. Para sa kalag ni Helen, dulot ni Connie Ñosco Brillo and family. Kalag ni Hilario, dulot ni Eden Silvia Florese saka ni Deli and Anching Barela. Kalag ni Loreto Senior, dulot kang Soto family. Para sa kalag ni Lucio, dulot ni Mary Jane Lagat. Para sa kalag ni Manuel, dulot ni Teresita Saraspe. Para sa kalag ni Sis Alice Meneses, dulot kang DM Sisters. Kalag ni Marcelina, dulot ni Maribel Estok Pasyon. Para sa mga kalag ni Primitivo Ipuring, dulot kang Detal family. Ang mga donors po, yun po ini ang mga sponsor kang Novena Mass ngunyan Aldao. Angustia Henilia and family, Mrs. Erlinda Mansala and family, Attorney Fernando Simbulan and family, Fortuno family, Mr. and Mrs. Johannes Hernandez and family, Mrs. Nemia Dokot and family, Mrs. Lilia Oraa and family, Josue Bigayan and family, Elizabeth L. Remedio, Mr. and Mrs. Arnaldo Sapinoso, Durana family, Ocampo Biares family, Mr. and Mrs. Domingo Palmes and family, Elfa and Francis Florese, Owen and Mercy Sales Penetrante, Mr. and Mrs. Esteban Ovida and family, Maweth Banyaria and family, Mrs. Betty Rosal and family,
Nancy Rule and family, Mr. and Mrs. Jess Celebrado and family, Mrs. Tita Celeste, Mrs. Maribel Passion. Ang misa po ngunyan, idinudulot man para sa kalag ni Arlo, dulot kang Portugues Malunggayon family. Matindog na po ang gabos para sa Angelus. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amen. An anghel nin kagurangnan nagbareta ki Maria. Asim nangidam lalang kan Espiritu Santo. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan yaon sa imo. Paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan na si Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Uya ang surugoon kan kagurangnan. Mangyari lagod sa ko, susug sa imong itinaram. Ave Maria, panonin grasya, ang kagurangnan yaon sa imo. Paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan na si Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Asin ang tataramon na ni tao. Asin nakisumaro sa sato. Ave Maria, panonin grasya, ang kagurangnan yaon sa imo. Paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan na si Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ipamibi mo kami, o mahal na ina ning Diyos. Sanganing magkanigo kaming magkamit kan mga panuga ni Kristo. Mamibi kita, kagurangnan, nyamong Diyos, nagngangayo kami sa imo, na iwaras mo sa samong mga kalag, ang sa imong mahal na grasya. Tangani, huli kan pagbareta kan anghel, mamidbid niya mo ang pagkanitao kan sa imong aking si Kristo. Siring man, huli kan sa iyang pagsakit, asin pagkagadan niya sa krus, makaabot kami sa kamurawayan nin pagkabuhay liwat. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Kamurawayan sa Ama, sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinaunan, asin ngunyan magdanay man, asin sa kapanahonan kan mga panahon. Kamurawayan sa Ama, sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinaunan, asin ngunyan magdanay man, asin sa kapanahonan kan mga panahon. Kamurawayan sa Ama, sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinaunan, asin ngunyan magdanay man, asin sa kapanahonan kan mga panahon. Sa ngaran kam Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amen. Yaon na po kita ngunyan sa kapitong aldaw kan novenaryo para ki Nuestra Señora de Katipanan. Ipinagsiselebrar man yato ngunyan ang kafiestahan ni Santiago Gurang. Santiago Gurang or Saint James the Great. Ang misa po ngunyan panginginutan kang sa tong parokyal vicar na si Reverend Father Joseph Abion. Matindog na po ang gabos sa pag-awit
sa pagpuon. Mag-ula po muna kita tao dapat palan. Matindog na po ang gabo sa pagpuon kan Santa Misa. Magsapay ang lahang pampuso in pagpumaw. Mag-awit ang lahang puso in pagrukyaw. Sa rondang ulang balao, kita winarasan. Gikan sa Diyos, burabot nin kapos na karahayan. Mangangyo ang gamotkan sa tuyang mga dulo. Ang mga dulo, magpasalamat sa balaong ning pagpasalamat sa balaong ang baladan na babae. Ang ina ni Jesus, ina ko sa Ama, inan ang aking sa krus. Sa kagaya-gayaan, magsanong ang gabos, uli sa halaon, ang inakan Diyos, sa kinapan, sa kalangitan, balaog sa banmaan, balaog sa simbahan. Sa ngalan ng Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan, mapa sa indogabos, Asin sa imong espiritu.
Mga tugang, ako unta na asin pagsulsulan, ang mga naginibo niya itong kasaalan, tanganing maging maninigog itang magdulot kaining Santa Misa. Kabus, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugan. Nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa kataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ibamimbi sa kagurangan ng Diyos. Mahirak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa to mga kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katolinongan, sa mga taong marahay ay bukod. Ginoo maumika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli ka, dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, Aden langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang nan aking bukong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aansa mo pagkimaherap. Ika na nagtutukaw sa to kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan purong kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamiibi kita. O Diyos na makakamhan, sagkod paman, na nagpabanal kan mga nainot na bunga kan sa imo mga apostoles, huli kan dugo ni Santiago, orasan kaming namimibi,
na magpusog an sa imong simbahan sa iyang pagpahayag nin pagtubod, asin padagos na atamanon kan sa iyang pag-ampon. Huli kay Hesu Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos sa pagdangog kan mga babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Alagad kaming mga tinauan kaining espiritual na kayamanan, garo mga dalipay na kuron, tanganing ipahiling na an pinakadakulang kapangyarihan, hali sa Diyos, asin bakong samo. Pinapasakitan kami sa gabos na paagi, alagad dai kami na daog. Napupurisaw kami, alagad dai kami nawawaranin paglaong. Pinipersigir kami, alagad dai kami pinabayaan. Natutumba kami, alagad dai nagagadan. Sa gabos na oras, darami sa samong mga hawak, ang kagadanan ni Jesus, tanganing ang sa iyang buhay, mahayag sa samong mga hawak. Sa bilog ming pagkabuhay, danay kaming nasa pag-alaman nin kagadanan, huli ki Jesus, tanganing an sa iyang buhay, mahayag sa hawak ng ini na may kagadanan. Kaya mantang kami dikit-dikit na nagagadan, kamo nagkaigwanin buhay. Nasasabi sa kasuratan, nagtubod ako, kaya ako nagtaram. Igwaman kami kan siring na espiritu nin pagtubod, kaya nagtataraman kami. Arami na ang Diyos na nagbuhay liwat ki Jesus, nakagurangnan, iyo man ang mabuhay liwat sa mo, kaiba ni Jesus, asin iyo man ang madara sa mo, kaiba nindo sa atubangan niya. Ang gabos na ini para sa karahayan nindo, tanganing sa pagdakul kan mga naaabot kan biyaya nin Diyos, urog na magdakul man ang magpapasalamat para sa kamurawayan nin Diyos. Tataramon kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ang mga minasabuag na nagluluha, mag-ani lugod na maugma. Ang mga nagsasabwag, nagluluha, mag-anilugod nin maugma. Kan ibalik nin kagurangnan ang kayamanan ni Sion, nakabaing kita sa malalaking nangaturugan, dangan ang sa tunguso na pano nin kaugmahan, nag-awit sa kagayagayahan. Dangan nagsabi ang ibang nasyon, manungod sa to. Dakulang mga bagay ang ginibos sa inda nin kagurangnan. Ang mga nagsasabwag, nagluluha, mag-anilugod din maugma. Dangan na pano kita nin kaugmahan, nag-awit sa kagayagayahan. Dangan nagsabi, ang ibang nasyon manungod sa to. Dakulang mga bagay ang ginibos sa inda nin kagurangnan. Dakulang mga bagay ang ginibo niya para sa to, kaya kita mag-ugma. Ang mga nagsasabwag, nagluluha, mag-anilugod nin maugma. Tawid kami girarayin kauswagan kagurangnan, siring na an uran nagtatauning tubig sa mamarang mga salog. Ang mga minasabwag na nagluluha, mag-anilugod na maugma. Ang mga nagsasabwag, nagluluha, mag-anilugod nin maugma. Ang mga nakihibi mantang minaluwas, daraan mga banhi na isasabwag, mabalik na nag-aawit sa kaugmahan, daraan sa indang inani.
Ang mga nagsasabuag, nagluluha, mag-anilugod, din maugma. Matindog po ang gabos sa pagbasa kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagduman kay Jesus ang agom ni Zebedeo, kaibaan sa iyang mga aki. Nagluhod siya sa atubang ni Jesus, tamaya hagadon. Hinapot siya ni Jesus, ano ang kaipuhan mo? Nagsimbag siya, ipanuga mo sako na ining duwa kong aki, magtukaw, ansaro sa imong tuo, ansaro sa imong wala, duman sa kahadian mo. Sinimbag sinda ni Jesus, dahil nindo aram kung ano ang inahagad nindo. Mahiinom daw nindo ang kalis na sa kong iinumon. Nagsimbag sinda, opo. Nagsabi sa Jesus, iinom mo nindo ang sa kong kalis, alagad bakong sako ang pagpili kan matukaw sa tuo ko o sa wala ko. Hulita iyan para sa mga tinagamahan kan sa kong ama. Kan maaraman ini kan 10 disipulo na anggot sinda sa magtugang, alagad inapod sinda ni Jesus, dangan sinabihan, aramindo na ang mga pamayo kan mga pagano, igwaning kapangyarihan sa inang mga sakop, asin ang mga lider, iyo ang kinukuyog. Alagad bakong arog kaiyan ang dapat mangyari sa Indo. An si isay man sa Indo na buot magin dakula, dapat magin surugon nindo. Si isay man na buot magin enot, dapat magin uripon nindabos. Arog kan aki nin taho, na daing nagdigdi tanganing paglingkudan, kundi tanganing maglingkod. Asin idusay, ang buhay niya, tanganing matubos, ang dakol na taho. Mga tugang, ang Ebanghelyo kan sa tuong kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabo sa pagdangog kan humiliya. Ngunyan po iyo ang kapistahan ni Santiago Apostol, Saint James the Greater. Sa liturgical calendar, iniyo obligatory memorial, bakong optional. Buot sabihon, obligado kitang mga Katoliko na i-celebrate ang kapistahan ni Santiago Apostol. Kaya baga pigpasanglian ko, kasubago so pangadji. Totoo ngunyan iyo ang misa nobinaryo,
ni Santa Maria, inang Katipanan, alagad kay po niya man i-celebrate ang kapistahan ni Santiago Apostol, Saint James the Greater. Inaabot siyang the Greater, bako ninhuli sa nata, mas matua siya, duman sa sarupang Santiago. Inaabot siyang the Greater, ninhuli ta, saro siya sa pinakaharani kay Jesus. Kasing harani San Pedro, asin ni San Juan Apostol. Asin siya man ang testigo sa halos gabos na mga ngangalasan na ginibo ni Jesus. Asin man siya ang pinakaenot na disipulo na nagpadanak nin dugo. Martir. Kaya baga ang sulutangon niyan, kulay pula. Simbolismo kan pagdanak nin dugo kang sarong paratubod ni Kristo. Pangatugang, dinadala kita kang ebanghelyo sa mensahe kang totoong pagiging dakula. Sa pananaw kan kinaaban, kan taho, ang pagiging dakula, iyo itong inaapod na kadakol kang tinapos, achievements, fulfillment. Kakambal ka iyan ang kasikatan, kayamanan, kapangyarihan. Iyan ang pananaw kan kinaaban, manunungod sa pagiging dakula. Alagad, ibang-iba ini, harayoon iniyo sa pananaw kan Diyos. Ang pagiging dakula, mayong iba kundi ang maglingkod. Maglingkod, tanganing maging dakula sa mata kan Diyos. Iyo iniyo ang ipinapaliwanag ni Jesus sa Ebanghelyo kan an agom ni Zebedeo, kaibaan sa iyang mga aki, nakiuli kay Jesus na tanganing ang sa iyang aki, ang duwang aki niya, maging dakula, kaipuhanda magtukaw, tuguti na magtukaw sa iyang kahadean, sa tuon niya, asin sa wala niya. Pananaw kan taho. Pag naging dakula, mas harani ka sa kapangyarihan. Nasa tuktok, tanganig masabi kang dakula. Alagad sabi ni Jesus, aram nindo na ang mga pamayo kan mga pagano, igwaning kapangyarihan sa inang mga sakop. Asin ang mga leader, iyo an kinukuyog. Dakula baya, iyo an may kapangyarihan, iyo an may puder, kaya inaapod na dakula. Alagad, bakong arog kaiyan ang dapat mangyari sa Indo. An si isay man sa Indo na buot magin dakula, dapat magin surugoon nindo. An si isay man na buot na maging enot, dapat maging uripon nin gabos. Arog kang aki nin taho. Nadain nagdigdi, tanganing paglingkudan, kundi tanganing maglingkod. Ang pagdusay ni Jesus kan sa iyang buhay, pinangkatugatog kan paglingkod. Kaya kita man, bilang mga parasunod niya, paglingkod ang mga pudan sa tuya, tanganig kita maging dakula. Asin iyo ini ang naging buhay ni Santa Maria, ang maglingkod, enot sa mahal na Diyos, asin ini, namatean, kan kagabsan. Nagkaigwan ng kaligtasan, ninhuli sa paglingkod ni Santa Maria. Asin ang paglingkod na iyan, dahil magiging totoo, dahil magiging sincero, kung ang taho, dahil nanggad tataong magpakumbaba. Ang totoong naglilingkod, igwa ning totoong pagpapakumbaba. Pag mayong kapakumbabaan, ibang paglingkod iyan. Pwedeng ang pigsisarbihan, bako ang Diyos, kundi ang sa iyang sadiri. Totoo po, pwede kang maglingkod na dai kaibahan ang mahal na Diyos. Ninhulit ang paglilingkodan mo, ang sa imong sadiri. Peke iyan na paglingkod. Ang itinataas mo, ang sa imong sadiri. Ang nabibisto, ang sa imong sadiri. Alagad, ang totoong paglingkod, bako muna ang sadiri ang nabibisto, kundi ang mahal na Diyos.
Kaya pag may pasalamatan, itong taong pigtabangan mo, di ka magselos. Kung ang pinasalamatan, ang Diyos, bako ika, mas maging maugma ka pag may tinabangan ka na ang pinasalamatan ang mahal na Diyos. Bako ika, kundi ang mahal na Diyos. Instrumento sa nakita, kan mga biyaya asing pagtabang na sa tuyang ginigibo. Arog ni Santa Maria, instrumento tanganig matabangan ang kagabsan. Si Maria, ang mapakumbabang surugoon nin kagurangnan. Kaya mga tugang, kung maawat niya itong maging dakula, day sa napaggibuhon pananaw, day sa napaggibuhon basihan ang pananaw kan kinaban, kundi ibali niya to kung anoan kabutan kan mahal na Diyos. Ang inaako sa kahadian ng Diyos, ang inaako sa langit, bako ang may PhD, bako ang may masteral o doctorate, bako ang kadakol-dakol na achievements, bako ang kadakol-dakol na may kayamanan sa bangko, kundi ang inaako sa kahadian ng Diyos, iyo ang totoong naglilingkod sa iya, totoong naglilingkod sa kapwa. Ang inaako sa kahadian ng Diyos, bako ang siging simbasana, kundi ang totoong may pagkamuot sa iya, nagsusun sa kabuutan niya, asin man na mamuot sa kapwa, naglilingkod sa kapwa. Matindog po ang gabos. Si Santiago, tugang ni Juan, inapod na magsunod kay Kristo. Mantang siya nagpapakarahay kan sa iyang mga hikot. Sa iyang tabang, mamibi kita sa Ama. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga lingkod kang simbahan, mag-utob kan sa indang ministeryo sa espiritu nintunay asin dusay na paglingkod. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga yaon sa serbisyo publiko, magtrabaho na may integridad asin dedikasyon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing dakul na mga hovenes, magin bukas ang puso asin buot sa pagsimbag, sa pangabodan na magpadi, asin magrelihiyoso. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang makanood na makisumaro sa pasyon ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namumutan niya tong gadan, maging maako sa kaugmahan kan kahadean kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos sa muyang Ama, ang mga pamibi ni Santiago Apostol, makatabang sa muyang mga pakimaherak sa imo. Sa paglakbay niya mo sa buhay na ini, maglingkod man kami sa kapwa, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos. Kagibo asin kagtao, gabo sa diri mo. Kapinoan kapanoan ning mga karahayan na nakamtan. Gabos balaog mo.
panikakadulot ko sa pangataman mo. Sa buhay na ini naimabilang ng mga biyaya, ano ba yan? Ang ikakabalos ko. Kagiboasin kang taon, gabos ikinaugay mo. Maninigo, asin, matanos na nanay, asin din sansain, magpasalamat kami sa imo. Kami sa imo. Kagiboasin kang taon, gabos sa diri mo. Kapinonan, kapanoan, ning mga karahayan na nakamtan. Gabos balaog mo. Matindog po ang ikakadulot ko sa pangataman mo. Sa buhay na ini naimabilang ng mga biyaya, ano ba yan? Magpamibi ka mga tugang, tanganing ansa ko, asin ang sa indong mga atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran. Para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, linigi kami, sa nakakaligtas na bunyag kan pasyon kan sa imong aki. Tanganing sa kapiestahan ni Santiago, Apostol, na binuot mong mainot sa mga apostoles, na makisumaro sa iyang kalis, magdulot kami sa imo kan maninigong sakripisyo, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapas sa indugabos, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkuran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta pinatugmad mo sa mga apostoles an sa imong simbahan, tanganing ini magin danay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga. Asin magtaonin mga langit no nakatukduan sa gabos na taho. Kaya ngunyan asin sagkod paman, kaiba kan bilog na hukbo ni mga angheles, dusay sa imo an isip kaming nagsasaranong, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Makanta kita gabos. Banal, banal, banal ang kaguraang
Diyos ni mga hukbo. Langit asin daga, ano kan sa imo kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, palanan ang inadigdig sa ngalan kang kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanang gadaan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tangaling para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkua siya nin tinapay, asin pagpasalamat pinaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin magkakan ka ini. Taini ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin mag-inom ka ini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, dugo kan bago asin dani na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapangaretan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag, sa kuna ikaw Kaya kami na nagurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-arang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tangaling malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa, si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaidtupa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kaheras, kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamaraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo.
Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo, Diyos amang makakamhan. Sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, papanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ni siring sa langit. Ansa mo kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kami nga tabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indugabos, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kamo ning katuninungan. Peace be with you. Maluhod po ang gabos. Mga tugang, uya si Hesu Kristo, uya ang nagpapara ang mga kasaalan kan kinaawan,
Paladan kita mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na Gago ikamagdagos sa sa sakuyang sakuyang harong. harong, Alagad magtaram kasana, Asin asin sa kong kalag, mauumayan. mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Uyan na sa mga kabon, nabihipa sa kaipohan, sa irarong nimbo, naro igwa palintulang, na ipinato ninong, nagsiya sa naghapon. At ikanamit bidan, nasa potan ang namatean. Ikapalan, kagurangan, man makakahipno. Ikapalan, kagurangan, man makakapano. Ang panugang pamana na hinihidaw nin sa kuyang dukhang puso. Daan na buhay liningawan sa pagsunod sa linakawan, pagpusukan sa kaluyahan, mautot sa imong kaoktan, dawa ang gabos mawara, dawa ang gabos magbayad, pagmurog na mahalaga, ikamapasakuyan. Maluhod po ang gabos, pamibi para sa mga padi.
Kagurangnan, ipinapamibi ko sa imo, na sinda ang punon mo, huli ta sinda para sa imo. Ang sa imong mga padi, na ang buhay inaatang sa atubang kan sa imong banal na altar. Bantayan mo sinda, huli ta sinda uya sa kinaban, dawa na bakong para sa kinaban. Kung sinusugutan man kan mga kinabanon na kaugmahan, iligtas mo sinda asin itago sa imong mahal na puso. Rangahon mo sinda sa mga panahon, nin kapungawan, asin kamunduan, kasakitan asin kaluyahan, kung sa indang pagdusay kan bilog na buhay, para sa mga kalag, garauda isa ng saysay. Damayan mo sinda kagurangnan, asin girumduma na sinda daing iba, kundi ika, asin tawo ng God na ang puso maluya, papagdanayon sinda na daing digta, siring sa ostya, na aroal daw nindang binabayaw, tanganing ang sa indang lambang iniisip, asin isinasabot, asin ano man na ipinapahayag sa tataramon asin sa gimbo, mapagkanigo lugod, na pakabanalon mo. Amen. Pamibi sa ikapitong aldaw. O inaming langit nun, Birhen Immaculada Concepcion, pintakasit kaining banwaan, ang sa imong ngaran magayon asin mabansay. Alagad inaapod mi ikang inanin katipanan. Sa papasalamat mi kan sa mong pagkaligtas, kaigtong magirhat na pagdiklom, asin iba pang pag-alaman, no minabot sa muya. Kaya, sa pagbolis mi kaiyan, kibigbidmid mi kan sa imong pagkamuot sa muya. Makikimaherak kami sa imo, na dain na lugod, maulit pa sa mo, ang nakakatakot na panganib na ito. Nuestra Señor di Katipanan, ipamibi mo kami. Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan, kami namimibi. Tabangi kami, hulikan pamibi ni Santiago Apostol. Nasa sa iyang kapiestahan, maugma kaming nag-ako kan mga banal mong balaog, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eves, a te suspiramus, gementes et plentes, in ac lacrimarum vale. Eia ergo, advocata nostra, ilus tuos, misericordiae oculos, ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, Ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiter Deus, qui gloriose Virginis Matris Maria corpus et animam,
Ut dignum Filii Tui habitaculum efficem meretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Daut cuius commemoratione leitamur, eius pia intercessione, ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Ngunyan po sa ikapitong aldaw kang misa nobinaryo sa kaumawani ng katipanan, maawat kong pasalamatan ang mga minasunod, barangays in attendance, San Jose Binitagan, asin San Jose Pangaraon, asin man sponsoring religious organizations, Iyoan Del Carmen Association, Holy Name Society, Sacred Heart of Jesus, asin Napasema. Asin masagabos sa Indo na nagsumaraw, ngunya na aldaw, asin masagabos na nagdulot kan sa Indo ang mga atang. Salamat po sa Indo gabos. An kagurangnan, mapas sa Indo, Sa imong espiritu. huli sa intercession, kasatuyang mahal na ina, inang katipanan, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, kanama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa pagkamuot, paglingkod, asin katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Irokyawin ng Birhen na inang katipanan, ansikong kaakian, minatulong ng aral, makawiwiling ina, at panwaan minabwa, surugan kami bayan, iligtas sa orasan. Virgen Maria sa mong ina, bendisyonin kami bayan. Virgen Maria sa mong ina, bendisyonin kami bayan. Ampuna. Novena sa Mahal na Birhen Nuestra Señora de Katipanan, maluhod po ang gabos. Sa ngaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Madya Espiritu Santo, panuaan pusunin sa imong mga devoto, asin palaada sa indaan sa imong pagkamuot. Itao mo sa mo an sa imong espiritu, tanganing an gabos mahaman, asin mabago an kinaban. O Diyos, huli sa liwanag kan Espiritu Santo, paliwanagon mo an puso nin gabos na binunyagan, asin itugot mo sa samo na huli sa pasabong kan Espiritu Santong iyan, magkamit kan balaog nin kadunongan, huli ki Kristong kagurangnan niya mo. Amen. Amen. Pagsulsol, Diyos na daing katapusan, marahayo na daing sagkod, kami an parakasala na orog karaot, naglapas kan sa imong katugunan,
Nagsusulsol kami nintudok sa puso, na diin na magkakasala liwat. Magbabago na kami kan samuyang pagkabuhay. Magkukumpisal kan gabos na sala. Magpapakumbaba sa imong atubang. Ninhuli kan sa imong pagkamamumuton, asin pagkamaherakon, sa imong mga linalang. Amen. Amen. O Maria na ipinangidam na di naulaktan kan kasala na orihinal, Ipamibi mo kaming mga minadulok sa imo. pamibi sa gabos na aldaw. Maugayon na Diyos Amanin pagkaherak, huli sa pagkamuot mo sa mga tao. Binuot mo na sa imong bugtong na aki manitawo. Asin ipinangidam ni Birhen Maria di katipanan. Nagtios kan gabos na sakit. Kaya nga ni amang maheherakon, nakikimaherak kami sa imo. Natawan mo kami nin grasya. Siring man sa imo, o mahal na Jesus, akoon mo lugod ining dulot mi sa imong mahal na ina, Nuestra Senyora di Katipanan. Ikaman, o mahal na Birhen, buot ming irukyaw sa halangkaw na tingog, naan ngaran na ini nakakabawas kan kaanggotan nin Diyos, asin nakakataong kapatawaran kan samong mga kasalan. Nagngangayo-ngayo kami sa imo, natawan mo kami kan grasya, na samong hinahagad sa novenang ini, kun igo sa buot nin Diyos, sa imong kaumawan, asin sa ikakarahay kan samong kalag. Amen. Amen. Ikapitong aldaw, kabtang kan istorya. Kantaon 1814, naankura paroko si Father Domingo Vega, asinan kapitan si Don Santiago Manlanat, nagdiklom ining mga banwaan sa Rinconada, sa Iraya o sa Albay, asin probinsya nin Ambos Camarines, sagkod sa Manila. Nag-uran, pakarahay nin baybay, gapo, abo asin kalayo. Asin nangatutong ang mga simbahan sa Albay, sagkod ang kaharungan. Nagpuon sa alas 7 nin aga, Febrero 1, Vespera, kan fiesta nin Candelaria. Nagpuon ang kadikluman, nagwawarak si mga nagpadagos sa parting anayan, baklayon kan mga ipapanaga sa partido o iba pa, nangatahoban si mga banwaang bulusan, kagsawa asin budyaw kan albay. Ang mga tao nagkatarakot, asin nagpakimaherak sa mahal na Diyos, asin ki Maria Santissima, Birhenin Katipanan, tara nakasalbar ang gabos kaining makakahingrat na ampak. Pamibi. O inaming langit nun, Virhen Immaculada Concepcion, pinta kasi kaining banwaan, an sa imong ngaran, magayon asin mabansay, alagad inapod mi ikang inanin katipanan, sa pagpasalamat mi kan sa imong pagligtas, kaitong makangirhat na pagdiklom, asin iba pang pag-alaman na uminabot sa muya. Kaya sa pagbalos mi kaiyan, kinurunahan ka nin koronang bulawan, sa pagmidbid mi kan sa imong pagkamuot sa muya. Nakikimahera kami sa imo, na di inalugod maulit pa sa mo, ang makatakot-takot na panganib na ito. Ave Maria, pano kanin grasya, ang kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kang Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Nuestra Senyora di Katipanan, Ipamibi mo kami. Ave Maria, pano kanin grasya, ang kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kang Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Nuestra Senyora di Katipanan, Ipamibi mo kami. Ave Maria, pano kanin grasya, ang kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kang Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Nuestra Senyora di Katipanan, Ipamibi mo kami. huring pamibi sa gabos na aldaw.
Girumdumao maugayo na Virhen Maria, inanin katipanan, nasagkod ngunyan de panadangog, na ansi sa imana napaalaw sa imong pag-ampon, o huminagad kan sa imong pagtabang, pinabayaan mo. Kaya nga nito nagsasadul kami sa imo, Virhen Maria ng mga Virhenes, asin inami man, sa atubang mo nagngangayo-ngayo, asin nakikimaherak kami. Haribaya pagsikwalan inanin Diyos, an sa mong pagngayo-ngayo, at nga ni ipakita mo sa muya an sa imong pagkamaugayon, asin dakulang pagkamaheherakon sa paghinanyog, pangataman sa mo, asin pagtautolos kan sa mong hinahagad. Amen. Gozos. Centos 11, lumininog nin mapuri, katakutan, labi-labi, tao sa banwan na ini. Guminak itong daga, ang takot, dai kawasa, kan mga tao sana na dakula, haloy na dai na untok, itong makusog na linog, katakutan uminurog, ninsi mga tao gabos, naisipan ninda ka ito, luminuhod sa sagraryo, sa tubangan nagayo ni Jesus sa sakramento. Inanyang palawan na sa mo nagkataman, kami sa imong kahirapan, uminhenin katipanan. Gibukan ka magurangan, sindangan inapaalaw, sa Birhen ina tamal, para surog na dalisay. Nangagnayo-ngayo sinda, kinang Santa Maria, nakon linog iuntok na, sa pagnayong-ngayong urog, naudok sa saindang buot, tulos itong dinamog ni Maria na maimbog. Kaya niya pinauntok itong kusog na linog, kaugmahan di matapos, ninsi mga tao gabos. Tanang palawan na sa mo nagkataman, kami sa imong kahirapan, umihiling sa pagpapasalamat ninda, sa pagtipan ginibo na, maski aki sa tulak po, sa pagtipan kaiba na, sa taon-taon madulot, sa Birhen
kan mga limos sa pagirumdom ng gayon kan sa indang pagkasurong kanining banwan abuton sa panganibnin pandoron ubos na si pananong tao daing anihon ang Birhen mahal na ina iyo na herak sa tuya inilikay ining banwa sa panganib na dakula kan bang may kakusugan si tao takot ng maray ninuli sa kararuma iniyong mahal na ina nagdarang ugay sa tuya ilinigtas ining banwa mausog na baha kan banwan na iniho inabot nin mga bagyo makusugon na totoo takot na si mga tao an maherakon na ina iyong ampun sa tuya inagaw niyan banwa katong piligrong dakula sa banwang ini nangyari ang pagkasulong labi-labi si katakutan mapuri nin si mga tao digdi an maugayon tangina iyong nagtabang sa tuya ipinangalan andaga pag-alaman na dakula kanining banwa abutan kaitong tigutuman turutong si katinangnan uli sa init nin saldam an banwa pinauranan dai kita pinabayaan aninatang sinanglitan ginawa nin katinamnan kan umabot ang pagdiklom kastigong urog kaligon huring nagtugaan mayon din Diyos na sa tuyang puon si mga tao takot na kaya na kaisip sinda umarang paampun baga kaining sa tong ina ining banwa kaibaman
kanasabing kadikloman, uranin ka po, asin baybay, abusag kod kalayo man. An marayon tangina, an nangataman sa tuyang, pinaliwangan an banwa sa erap niyang dakulang. Kaitong mga kahelangan, dakul si mga naagadan, takot na si katawuhan. An maban sayon tangina, daisa to nagpabaya, an kasakitan pinara, nagtuninong ining banwa. An nag-aging duwang gera, nakalikay ining banwa. Ninhuli sa tabang niya, ang gabos na ginawa. Kaya di ta malingawan, naarangon pamibian, nganing sa tong itaman, ang biyayang karayan. Sa linog na makusugon, ining banwa nagawon. Sa giraray, rinurumdom, katipanan kan panahon. Anak kabanugan, inutok nagiraray. Suruga kami, ninmaray, kami man mapamuraway, kami man mapamuraway, nasa mo nagataman. Antipona. Pinuurog karahay o Maria na nangidam kan kahuralang kawing akin nin Diyos na kagurangnan. Urog karahay sa gabos na babae sa ibabaw nin daga. Ikaan kamurawayan nin Jerusalem. Ikaan kaugmahan nin Israel. Ikaan kaumawan nin samong banwaan. Pamibi. O Diyos sa malinigo na pagpangidam sa mahal na Birhen nin Katipanan, inandaman mo nin maninigong erokan ang sa imong aki. Iniligtas mo siya sa anong manadigta, huli sa paggagadanin sa imong mansanang aki. Nakikimahera kami na sa tabang niya, malinig kaming makaabot sa imo. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro nin Espiritu Santo, Diyos sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Pagbabago nin pagtipan. Ama niya mo sa langit, ikaan sa muyang Diyos, kami an sa imong banwaan, nagmimidbid asin nagtutubod sa imo, bilang sarong Diyos na makakamhan, kagibo nin langit asin daga,
asin kay Jesucristo, na sa imong bugtong na aki, nahuli sa pagtubos sa muya, nanitawo, ipinangaki ni Virhen Maria, nagadan, nabuhay liwat, asin suminakat sa langit. Siring man minatubod kami, sa Espiritu Santo, nakagurangnan, nakagtaunin buhay sa simbahan na saro, banal, katoliko, asin apostoliko. Ama, uya kami ngunyan bilang sarong banwaan na sa imong pinili, sa atubangan kan mahal na Santisimo Sakramento, asin ladawan ni inang katipanan, sa mong ginigirumdum asin binabago, itong pakikipagtipan kan sa mong kamagurangan, kan Hulyo 28, 1711. Kaya Ama, kami nanunugangon yan, na ipagsasaysay niya mo sa samong mga kapag-arakian, ang istoryang nangyari kay itong taon 1711. Kan sa imong ipahiling, ang sa imong dakulang pagkamuot, asin pagkaherak sa samo. Nasamuyang pagpifiestahan taon-taon si inang katipanan, sa paagi nin pagpapasalamat sa banal na Eucharistia, sa paghinapos kan bulan na Hulyo, na mag-aatang kami nin limos, asin tinagba, tanda nin samong pagpapasalamat kan sa imong ugay sa samo, asin pagmalasakit kan pangangaipon nin simbahan, siring man kan paguswag kan pagtubod na Kristiyano. Sa samong pakikipagtipan sa imong ngunyan, liwat na sinasakop, asin iniiba niya mo, ang samong kapag-arakian, asin itong mga maabot pa sa banwaan na ini, siring sa ginibo kan samong kamagurangan, kan mga nakaaging taon, samong ipinapamibi, asin ipinapakimaherak, na inilugod maging banal na tradisyon sa banwaan nin Nabwa, papagdanayon lugod ini para sa kabanalan nin gabos, asin sa imong kamurawayan, ngunyan asin sagod paman. Amen. Irukyawi ng Birhen, daidang katipanan, at simong kaakian, minado
Sa ngarang ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Salamat po.